Prins Henrik siullerpaamik nunatsinniinini ukioqqangerpiaasimanersoq eqqaamaqqissaangikkaluarlugu ima oqaluttuaraa. Min første rejse til Grønland, det var til østkysten. Jeg oplevede Grønland i 69 fra... Nej, 70 var det. 70, det var godt. Og det var Jan Masaryk. Og så det var en stor begejstring. Så efter det, jeg kom mest på vestkysten, det har altid været. Og hver gang er det en fornøjelse. Prins Henrik nerasasiullaqqinini nunarsuarmi tamani tusaamasaasutigaa nunatsinnilu nerasassani suut mamaanerpaanerluut ilisimalluarpaa. Der er mange ting, jeg kan lide. Matak, jeg kan lide. Det kan vi begge to. Det kan vi begge to. Deres kød er meget eftertragt. Jeg synes rensdyr, muskusokser. Men selvfølgelig det er deres fisk, der er så anderledes. Så ikke anderledes, men så frisk og så. Det er dejligt. Ja, jeg kan lide matak. Det er en arbejde matak. Det er fra Pokkerland, ja. Pokkerland, ja. Det bedste er arbejde. Det er helt sikkert, men det er sjovt nok. Dronning Margrethe uinilu prins Henrik marluulut katillugit 30 riarnunatsinniinikuuput taamaamat kalaallit kungikkormiunut asanninnerat kungikkormiunit maluiniarluarneqartarluni. Det er jo noget, man selv bliver glad af. Det er virkelig en. Det har altid været slået os, hvor glade folk ser ud heroppe, og hvor venligt og glade de møder os. Det hjælper også at sige, at vi er værdsat i det sted, hvor vi kommer. Det varmer op, ja. Salomino pilluata eqqaani prins Henrik. Nukappiarangua luanisaqatigaa. Jo, er du klar? Du holder der, Misa. Ja. Prins Henrik kingumut takuteqqippaa kalaallinut qanoq qanilaartiginini. Inuit kisemik ilassineqanngillat. Aputiaq aama ilassineqartut ilagaat. Kalaallisooraangatta kusanartaraluaqaluta atorlugit oqorsinnaasarpoq ilaatugullu aama ippinnarsinnaasarluni tamanna aama ataqqinartorsuup maluisarsimavaa. Det er vist nok lidt nemmere for prinsgemalen med et par korte kamikker og en hvid festanorak. Jeg vil sige, at jeg går gerne med den grønlandske nationaldragt, men det er ikke det mest komfortable, jeg har. Men det for mænd, det er varmt, og det er komfortabelt, og det er praktisk også. Prins Henrik angalanartik pillugu kalaallinut tamanut ima qoyaniarpoq. Men de skal hilse hele det grønlandske folk, fordi vi har haft en rigtig god rejse. Ja, det er sandt.